Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council Session Hall along Chiti niphai thomkep arni Chairman Raju Tisso chepahemphu pen 243 mate 243 angdeng Karbi Anglong Autonomous Council ameipi ingnisi meipi along hini kethom akimi amo paklangponsi Karbi Anglong arat aphan isi birta akeme kepiji aphan bor-iponthu. 243 mate 243 angdeng Karbi Anglong Autonomous Council ameipi along hini kethom akimi amo dihin anatak arpu kedo CEM Doctor Tuliram Ronghang pen mei ahongjai along paklangsi meipi along angthun angthun cheparaipon. Chairman Raju Tisso chepahemphu pen kapedo amei along MAC Kache Rongpipi aphan meiphi lapen bangphli MAC atum aphan bangphu arpu aphan ingvaisi Karbi Anglong arlo kachingthur amuton kapalang chariji aphan People Account Committee thihek pen PAC sengpon. CEM Doctor Tuliram Ronghang alamjir along Council amedu non an kuti sirkep kep ra throk an angjin kamlo pu ningjesi mo dihin aningkan kejut anke Council jongjung amedu kuti 265 an longji pusi alangli ning chethedam. Council along dihin kachedorde langdamsi akele dihin aphanta session along lamthe cheparaiponthu. CEM Doctor Tuliram Ronghang ningje thulo, Phaikuni niphai 16 arni Diphu rongsopi along Karbi Anglong arani talonji. Atheke 1951 aningkan Phaikuni niphai 16 arni henlo Karbi Anglong District amahang kethek arni lo. Laso athesi Karbi Anglong keplang arni talonponji pusi CEM pen meipi along lamthe paklangponthu. Meipi pangchengche aphrang EM barim Rajendra Rongpi lapen Mohen Bey atum apor pe arong kachevoi aphuthak kimo damthusi EM barim banghini akarjong monsam pen kedo kethak longji aphan mek pen kethek longle arnam ahirjume hangpisi jaimek ateng pen meipi pangchengphitlo. Inut YouTuber Bogadhar Ali cheparjan Arman Hussain inut achor kedotang arje keme asarpimar Simi Begum pu aphan nangkachokatlin atum aphan nangkeridun Jorhat asor bangkre-isi atum aphan Chiti niphai thomkep arni adap the-ang prinprile apor ahut non malom kachethang plup phangkodong lapen kanghu kanghi atum tahai pu pura duty keton atum nepdunsi Dolamara Police Station along kahodai dam abirta nelitum apherangke pen birta nangpale. Non malom phangkodong alam pen longri arlo hur chodot asonsi do. Dolamara Police Station arlo sita ahok ahak phangkodong atum lobon pusi rat atum cheroktok pen kedo ajok Chiti niphai thomkep arni adap the-ang prinprile apor anke komat atum aphan lone kenepdun long abirta klanglo. Ahok alam kapatiniji aphan pherangke abitung atum Dolamara Police Station along patebok damlo. OC Kulendra Nath pen lamthe kelong dam atengke inut Bogadhar Ali cheparjan Arman Hussain Muslim Ali asopo Sivasagar Debomukh arong asor Chiti niphai 29 arni inut achor kedotang Simpi Begum Titabar Jorhat asor aphan nangkatrapsi Dolamara edon ahem si dopo abirta kelong pen nangkachiridun ahutsi bangkre-isi atum aphan rat atum nepdunlo. Lapen nangkekatrap atum aphan anta thana along vanlaplo pusi OC pen pherangke atum aphan pachinidun. Bogadhar Ali cheparjan Arman Hussain abang inut Mofizur Ali alongsi sai kachoklemdun. Mofizur Ali apiso Simpi Begum pen aning kachedok ningkan kethom phli dolo pu alam OC pen pachinidun. আজি ৰাতিপুৱা আমি খবৰ পালোঁ যে 11জনীয়া এটা দলক আপোনাৰ ডলামৰাৰ জাপিজুৰিৰ ওচৰত আমাৰ পাব্লিকে মানে আটক কৰি ৰাখিছে। সেই ভিত্তিত আমি গ'লোঁ। যোৱাৰ পিছত আমি গম পালোঁ তেওঁলোকৰ ৱাইফ, আপোনাৰ মফজিল আলী নামৰ মানুহজনৰ ৱাইফ ইয়াত মানে এজন ল'ৰাৰ লগত পলাই আহিছিলে। সেই ভিত্তিত আমি সেই চিম্পী বেগম আৰু লগত আৰমান হুছেইন নামৰ ল'ৰাটো আৰু ছোৱালীজনীক আমি উদ্ধাৰ কৰোঁ। তাৰপিছত আমি সেই তাৰ কাৰণে আমি সোধ পোছ কৰিবৰ কাৰণে লৈ আহিলোঁ আৰু লগতে আমি ভেৰিফিকেশ্যন কৰিলোঁ, তেওঁলোকক চালোঁ কোন সত্য কোন অসত্য, আৰু সেইখিনিয়ে আৰু বেলেগ একো নাই। তাৰপিছত এতিয়া আৰু তেওঁলোকক ভাল পোৱা পুৰি কিমান বছৰ হৈছে? তেওঁলোকৰ ভাল পোৱা বছৰ 3 বছৰমান চলি আছে। আচল এড্ৰেছটো ক'ৰ আছে এই মানুহটোৰ? আপোনাৰ ল'ৰাটোৰ এড্ৰেছ হৈছে আপোনাৰ শিৱসাগৰ ডিমৌমুখ আৰু ছোৱালীজনীৰ এড্ৰেছ হৈছে আপোনাৰ যোৰহাট তিতাবৰ। তো সেইটো বিষয় লৈ পেলাই তাৰ ছোৱালী পৰিয়ালে বৰ্তমানলৈকে আপোনালোকৰ FIR দিয়া হৈছে নেকি? নাই, আমাক একো FIR দিয়া নাই। একচুৱেলি তেওঁলোকৰ মানে যিহেতু প্ৰাপ্তবয়স্ক, তেওঁলোকে জাষ্ট চাবলৈ আহিছিলে, খবৰ পাইছিলে যে ইয়াত এই ছোৱালীজনী আছিলে, সেইবিধি তেওঁলোকে বিচাৰ খোচাৰ কৰিবৰ কাৰণে আহিছিলে। আচ্ছা, মানুহবিলাকে সোপা ধৰা, সোপা ধৰা বুলি কৈ আছে, তেনেকুৱা সময়ত যদি বেলেগে মানুহ আহি পেলাই যদি গোটেই এৰিয়াটো হুলস্থুল হৈ আছে, কি হ'ব? সেইকাৰণে আমি কালি সজাগতামূলক এটা হেৰি কৰিলোঁ, মিটিং কৰা হৈছিলে VDPৰ লগত, আৰু সেই ভিত্তিত তেওঁলোকে আমাৰ গাঁৱৰ মানুহখিনিও বহুত বুজি পাইছে, আৰু সেইকাৰণে আমাৰ ৰাতিপুৱা এই মানুহকেইজনক পাওঁতেও কোনো ধৰণৰ একো বেয়া প্ৰভাৱ একো পৰা নাই, তেওঁলোকক ধুনীয়াকৈ সোধ পোছ কৰিছে, পুলিচক খবৰ দিছে, পুলিচক সহায় কৰিছে, সেইখিনিয়ে আৰু। Thank you. নামটো আৰমান হুছেইন, এনেকৈ বগাধৰ আলি বুলি কয়। ঘৰ ক'ত? মোৰ ঘৰ শিৱসাগৰত। ইয়াত দলমাৰা কেতিয়া, কেইবাৰ অহা হৈছে? আমাৰ তাৰমানে ইয়াত ৰিলেশ্যন আছে, ৰিলেশ্যনত এনেকৈ আহি থকা হয়। আৰু এনেকৈ মই ছোৱালী এজনী লৈ আহিছিলোঁ, ছোৱালী এজনী লৈ মেলি ইয়াত কালি আহিছিলোঁহে। কালি ছোৱালী মানে কি ছোৱালী? আপুনি মানে কাৰোবাৰ ঘৈণীয়েকে পলাই আহিছে বুলি শুনিছোঁ আমি। নহয়, আপোনালোকে ঠিক আছে, কিন্তু 3 বছৰ ৰিলেশ্যনৰ মই ছোৱালীজনী আনিছোঁ। ছোৱালীজনী হেৰি, মোক ৰিকুৱেষ্ট কৰাৰ কাৰণে মই ছোৱালীজনী লৈ আহিবলগীয়া বাধ্যত পৰিলোঁ। আপুনি ইয়াত আহি পেলাই কাৰ ঘৰত আছে? কাৰ ঘৰত তাৰমানে কি, মই সোমাইছিলোঁ মোৰ নবৌৰ ভায়েকৰ ঘৰত, সোমাইছিলোঁ, বেগটো থৈছিলোঁ আৰু লগালগ মানুহ আহিলে, তাৰ পৰা আমি পলায়ন কৰিলোঁ, পলায়ন কৰিলোঁ তাৰমানে। পলায়ন কৰি মেলি আমি ক'ৰবাত ৰখি আছিলোঁ মুঠতে। ছোৱালীজনৰ কি নাম আছে? চিম্পী বেগম। চিম্পী বেগম। বিনিৰ ভাই হয়। হা? বিনিৰ ভাই। কি নাম তেখেতৰ? ইয়াৰ নাম বগা। হা? বগা বুলি জানো। বগা বুলি কয়। আপোনালোকে ইয়াৰ আগৰ পৰা চিনাকি ন? অ, ভিনিৰ, নিজৰ ভিনিৰ ভাই। নিজৰ ভিনিৰ ভাই। তো সেই ঘৰত যেতিয়ালৈকে সিহঁতি আপোনাৰ ঘৰত পলাই আহিছে, সেই সময়ত আপুনি আছে নাই? মই নাছিলোঁ। তো, হা? নাছিলোঁ, কামত আছিলোঁ। কামতে আছিল। তো কেনেকৈ গম পালে যে তেখেতে আপোনাৰ ঘৰত আছে? মাইকী মানুহে কৈছিলে ফোন কৰিবি নি, বায়ে ফোন কৰি ক'লে, "এহেঁতি পালেহি ফোন কৰিবি, আমি পুলিচ চুলিচ লৈ পিনি গৈ পিনি এহেঁতক চমজাই পিনি লৈ আহিব লাগিব, তাকো চমজাই দিব লাগিব।" সিমান টাইমত তেহেঁতৰ ঘৰৰ পূৰা মানুহ আহি পিনি তেহেঁতক চাই পিনি সিহঁতি পলালে। পলালে। অ। আৰু যি পাৰ্টিসকলে বিচাৰিব আহিছে, ছোৱালীৰ পাৰ্টি, সেইটো কিমান সময়ত আহিছে? ৰাতিপুৱা 3টামানত আহিছে নেকি। আৰু তেখেতে পলাই আহিছে যোৱাকালি? অ। ঘৈণীয়েকে পলাই আহিছে? পলাই আহিছিলে, হয়। এইটো, সেইজন যিটো ল'ৰাটো পলাই আহিছে, সি যে আপোনাৰ লগত কাম কৰে বুলি কৈছে? হয়, মোৰ লগতে ব্যৱসায় কৰি আছিলে মাজতে। কিমান বছৰৰ পৰা? মিনিমাম ধৰক 3 বছৰমানেই হৈছে মোৰ লগত ব্যৱসায় কৰি থকা তেখেত। মাজতে এতিয়া একো নাইকিয়া হৈ গ'ল, কেইদিনমান আছিলে আৰু মোৰ ঘৰতে। সেইটোৱে। এই আপোনাৰ হাজবেণ্ড ৱাইফ মাজত কিবা তৰ্ক বিতৰ্ক হৈছে? নাই, নাই। পলাবলগীয়া? নাই, নহয়, নহয়, নহয়। একো নাছিলে। Deihori ahavar along Nagaon Rubber Board lapen Rajesh Rongpi atum chingki chingvai pen rong along amen a-list along kedo atum aphan an rubber arong akejoi pen keron asai dengpon. Deihori ahavar along Chiti niphai 29 arni Nagaon Rubber Board lapen Rajesh Rongpi atum chepaterpi ponsi rubber arong akejoi pen keron asai dengpon. Rubber arong akejoi pen keron pon along Jameson Terang lapen Kensing Rongpi atum cherap chetodunsi labangso asai mesen pen pachunpon. Deihori ahavar anatthu rubber ke-e atum jumheklang lapen rubber akejoi si kelongpo amat kevar phangnonedetji aphansi Nagaon Rubber Board a-AGO lapen Rajesh Rongpi atum pen kachiningri pado. Anparta labangso rubber ke-e chepaduk nakne lapen mo kachojor chulang keklem ahut ason jongsi chelong thekthedet pulote Nagaon Rubber Board pen akerap longponthuji pusi Nagaon Rubber Board a-AGO pen pachinipon. Pini laso rubber aputhak ke ningje kangtung, pachini kangtung lo. Pini ilitum along jo, idio mem Nagaon pen vanglo, alangli methang madu. Alanglitum, nelitum aphan, nelitum chingki tanglo, rubber akejoi pisi nang pisi pulo. Lasi, mane, alangli methang mat, nelitum along dokok pusi, alangli methang amatsi ithi thini, alangliphansi, neli paningjeji aphansi chiningrilo. বাইদেউ কিবা এটা কৈ দিয়কচোন। Kardom. আজি বহুত খুচি আছে। মানে এই এনি মিষ্টাৰ প্ৰজেক্টৰ আণ্ডাৰৰ দেওধৰি এৰিয়াতে লাষ্ট ট্ৰিপ পুলিটো দিয়া হৈ গ'ল। এইটো এই এৰিয়াতে মানুহে উন্নতিৰ কাৰণে, মানে ৰাবাৰ খেতি কৰি আগবাঢ়ি আহিবৰ কাৰণে ৰাবাৰ বৰ্ডৰ পৰা এই প্ৰজেক্টৰ আণ্ডাৰত ফ্ৰী ছাপ্লাই হৈছে। এইটো উদ্দেশ্যটো মানে ৰাবাৰ খেতি মানে ইনক্ৰিজ হ'ব লাগে। এইটো এটা ৰাবাৰ বৰ্ড আৰু rubber tyre association, manufacture association মিলাই পেলাই কৰা এটা প্ৰজেক্টটো 5 বছৰে থাকিব এইটো প্ৰজেক্টটো। এতিয়াতো বেছিকৈ দিব পৰা নাই, অলপে দিছে এইটো এৰিয়াৰ কাৰণে। আৰু আগামী বছৰে আৰু অলপ ডাঙৰভাৱে পুলি ফ্ৰী ছাপ্লাই দিবলৈ আমি চেষ্টাটো কৰিম। Tangte ante labangso rubber ke-e pen mane mo aphi kejor kelang la kadokave adim ta nanglitum pen isi avarsai rat atum aphan pi thujim. Laso alam ke lapulo, baideo kipu ateng ke, labang ke kejor pen matha nangne, netum rubber board pen mati. মানে বৰ্তমানে মানে এই দেওধৰি ন? দেওধৰি এৰিয়াটো বৰ্তমানে ৰাবাৰ খেতিটো কম আছে। এতিয়াতো মানে এনে আশা কৰি দিছে আপোনালোকে ফ্ৰী, মানে এইটো এৰিয়াটো ৰাবাৰ খেতি আগবাঢ়ি আহিব লাগে। কিন্তু এতিয়াতো মানে completely free supply দিছে ন, এইটো কাৰণে কিছুমান মানুহ লৈ পেলাই মানে এইটো পেলাই দিয়ে, যত্ন নকৰে। এনেকে ক'লেতো কেতিয়াও ৰাবাৰ খেতিটো এইটো দেওধৰিটো উন্নতি নাপাব। এইটোতো আমাৰ কাৰণে মাত্ৰ নহয়, এইটো ইমান ভিতৰৰ জেগা, মানুহকেইটা, প্ৰত্যেকটা মানুহ উন্নতি পালে এইটো মানে আমাৰ মানে আন্দৰৰ পৰা বহুত মানে ভালে লাগিব। এইটোৱে। Hanjanglangso Sport Association pathu aklam along DSO Diphu ahin pen kapatirpi pon along Hanjanglangso Sport Association atum cherap chetodunsi ni 20 an athletics coaching camp kapeman pon aphi Chiti niphai 30 arni arni kangsam porphai 4 apor malom athletics coaching camp angdung kiti kapado pon. Angdung kiti amei along alohi sarpo aman pen KASA kongchunbang Pankaj Teron, manpeng alohi DSO Rilip Ronghang, KASA dunmeiphu Jiwan Chandra Pathak, Ratsai klembang Robi Rongpi, HSA Working President Rajen Rongpi, chunbang Amit Puran Terang, lapen kethe keding atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Athletics coaching camp kapado pon bom ahut kachepate kapado pon along nong-e kelong atum aphan karcho pado pon. Ni 20 athletics coaching camp kapado pen riso ejang atum ongdung seke longdunlong. Coach atum Kailian Barma lapen Mina Deka atum kethan kachepaduk pen penang an seke longdun rintilong. Athletics coaching camp nangkapado apot DSO Rilip Ronghang aphan HSA atum pen kurvangthu pajirpon. Kevangjilang arni ta DSO pen kerap thuji aphan kachiningri padoponthu. Non malom sopra aphan birta mo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo phit puthot birta along vangthu-iklong. Lorulangso ward lakha 12 angkang kedo Harlongki Bey arong along sangpi Martha Kropi lapen Malin Terangpi atum longhong kapangreng pen ale kelong aputhak angton alam kachiniji aphan KAT News asahem apherangke kahumri dam. Monit atum selet le pulotangte ajat asai le klem sita ale lo. Lapen nangli ajat asai le klem sita selet hui pulotangte keklemji aphan matha sita ale ave. Diphu Lorulangso Ward lakha 12 Harlongki Bey arong anilmali Sangpi Martha Kropi lapen Malin Terangpi atum longhong kapangreng pen ale kelong alam nelitum apherangke Stephen Teron pen karju ahut nangkapachinidun alamthe arju-ik sinang. Pachinidunlo je longhong kapangreng tame hem rit kachepangreng un ajakong do. Lapen ke chepaduk kruplo pulote, ale do pusi alanglitum ahin pen pachinidunlo. Lapen ke selet le dai nangji labangso keklemji aphan barla apor ahut abangke, arve jangset an tame alanglitum lapuson apor ahut tame an dukduk aphan ba alanglitum la kelana ka-ora aphan alanglitum klem. Laso ajoksi ningkan thom angbong tame non alanglitum klemlo, chepaduklo alanglitum labangso ningkan thom angbong keklem chepaduk pen ajok, longhong kepangreng pen lok tame hem rit ba alanglitum hem arlo kenangji ason do-an tame alanglitum chenam-ik longlo pusi nangpachinilo. Lapen ke non longhong aso kejai loksi epi abangke jon 8 lapen epi abang jon 9 la-an kejai non pangreng ponbomlo, lason thaksi jon thom ta dolang, kadokave la kethedet jon pho do. Lapen hala non kejai ta dolang pusi alanglitum pen nangpachinilo. Lasi Karbi Anglong arat do-an tame anuttin tame selet le dailo pulote longhong kepangreng pen tame hem isi hemtun isi kechepangreng un ajakong do. Setame monit atum keselet lapen keselet le alongsi labangso along abangsi dolo. Bonta selet le dailo pulote monit atum hem isi mate hemthur isi karjap un mate chepangreng un ajakong do. Lasi lang-ik bom tha KAT News Channel, dome thakme. Pini adap abirta abangke la-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.